Iga avaliku sektori töötaja peab teadma, mis on huvide konflikt ja mida teha kingitustega. Korruptsiooni puhul on mingi osa selliseid inimesi, kes rikkuvad reegleid teadlikult, aga päris suur osa ka neid, kes rikkuvad reegleid teadmatusest ning võivad seega panna ohtu enda ja asutuse hea renomee. Selle ohu vältimiseks tasub läbida 8-osaline korruptsiooniteemaline loengusari. Selle võiksid läbida kõik avaliku sektori asutuste töötajad, nii ametnikud kui ka töölepingulised töötajad, alustades ministeeriumide, riigiasutuste ja omavalitsuste teenistujatest ning lõpetades haiglate ning koolide töötajatega. Vaatame, kuidas need 8 loengut jagunevad teemade kaupa. Esimeses ehk käimasolevas loengus räägime sissejuhatuseks korruptsiooni mõistest. Teises loengus selgitame, kes on ametisik. See on väga vajalik loeng, et aru saada, kellele korruptsioonivastase seaduse reeglid kohalduvad. Kolmas loeng käsitleb seda, milliseid korruptsioonivastaseid reegleid peab ametisik järgima. Neljas loeng räägib kingitustest ja korruptiivsest tulust. Viies loeng tutvustab toimingupiiranguid ja seotud isikuid. Kuuendas loengus selgitatakse toimingupiirangute erandeid. Seitsmendas loengus tuleb juttu kõrvaltegevusest. Ja kaheksas loeng räägib mõjutamisest ehk lobimisest. Täiendavat infot võib alati otsida veebilehelt www.korruptsioon.ee. Aga asume nüüd asja juurde. Mis on korruptsioon? Kui palju on Eestis korruptsiooni? Korruptsioon on ametiseisundi ja laiemalt ametikohaga kaasneva usalduse kuritarvitamine. Korruptsioonil on terve hulk vorme. Levinum on altkemaks selle eri vormides. Aga ka häältega kaubitsemine, onupojapoliitika, mõjuvõimuga kauplemine, teatud juhtudel ka omastamine, kelmus ja muud. Huvide konflikt on era- ja ametihuvide vastuolu. Näiteks, kui politseinik peab tegema otsuse oma lähedase üle, tekib tal automaatselt huvide konflikt. Kui ta teeb otsuse, on tegemist korruptsiooniga. Kui ta end taandab ja otsust ei tee, siis korruptsiooni ei teki. Huvide konflikti realiseerumist vältides ennetame korruptsiooni. Eestis on korruptsiooniga üldiselt hästi, ehk seda on suhteliselt vähe. Oleme rahvusvahelises võrdluses päris edukad. Näiteks rahvusvahelise Transparency Internationali korruptsioonitajumise indeksi järgi oleme esimese 20 kõige korruptsioonivabama riigi hulgas. Eestis registreeritakse aastas 200-500 korruptsioonikuritegu. Korruptsioonikuritegude arvu kõikumise taga on valdavalt õiguskaitsasutuste töö, mitte niivõrd ühiskonna tegelik olukord, sest korruptsioon on peitkuritegu ja sellest ei anta teada. Seega mõjutab statistikat üldjuhul mõni mahukas kriminaalasi ja õiguskaitsasutuste ponnistused. Lisaks teame kolme sihtrühma korruptsiooniuuringust, et 16% inimestelt on avalikus sektoris meelehead küsitud ja 9% on seda ise maksnud. Kõige enam on inimesed korruptsiooniga kokku puutunud tervishoius ja hariduses. Küllap sellepärast, et nende teenustega puututakse sageli kokku. Eesti riigi korruptsioonivastasel poliitikal on kolm laiemat eesmärki. Edendada korruptsiooniteadlikkust, suurendada otsuste ja tegevuste läbipaistvust ning arendada uurimisasutuste uurimisvõimekust ja hoida ära julgeolekut ohustavat korruptsiooni.